Welcome to Mero True Life Story. Please don't forget to subscribe and thumbs up for my video. God bless you. My lovely fans, what kind of humiliation is this? Una no go tell una actor make e enter house. Eh? Tinubu will fix Nigeria. Tinubu will fix Nigeria. Seyi Tinubu don tell Yoyo say you are not part of them. E no wan hear. Una no go carry am enter house. Hey, I no know whether you, your family, they don abandon now. Can't they help this man if this man cannot help himself? Make una carry chair, carry joko, make una come see humiliation. Hey, una know that English wey dem dey call humiliation. Make una carry chair come, make una come see the meaning of the English. That English, I don check dictionary, I never understand am. Na this yo, yo, yo own now I take understand humiliation. Aye, this one pass humiliation o. Is there any other English greater than humiliation? Chai, dem really see yo, yo, yo finish. Dem see this man finish. Una remember that girl wey come out come blast yo, yo, yo. Ah, that girl own even better pass wetin dem do yo, yo, yo now. E better pass. Now, we all know say yo, yo, yo don dey campaign. E don dey campaign himself, because at this time around, he's not campaigning for Tinubu. Seyi Tinubu say, "You are not part of them. Enter house." You, you continue, move from city boy to Asiwaju. Continue to do the campaign. They tell you, you say make e rest, e no gree rest. Now they don give you, you the disgrace of a life. The disgrace of a life. APC, APC. E be like say they just purposely do this one to silence yo, yo, yo. E be like say they just purposely do am so that yo, yo, yo go leave them in peace. I don't know. But what I know, my people, when I carry come give una, APC don send letter. You know say that letter wey dem dey send no be ordinary letter o. Na brown envelope. Those that know what is brown envelope, you know. If you know, you know. Brown envelope. Na dem send go give May Edochie to join APC. They are not asking May Edochie to join City Boys. They are asking May Edochie to join APC. APC. Give am position to sit in the tables of APC. And no be today they don start to dey drag May Edochie to enter into politics. Like you all know that influencer are one of the things when politicians dey use when it comes to campaign. They all know that May Edochie is very influenced. May Edochie is very influenced. They know that. And they want to take advantage of it for their own profit, also to the profit of May Edochie, because at this point, May Edochie is not going to do campaign for them. They are going to put May Edochie in a position that will attract like to their party. This is politics that is playing. It's not all about wearing brocade, writing 2027, Tinubu or nothing. When people don't like you, when people condemn you for what you did to your children, make we remove the wife now. Okay, he's a wife. Make we remove the wife. What he did to his children, is it fair? Who do you think going to trust him? You born baby girl when you don already get daughter. Not from their mother, from another woman. You were jumping as if you have never had a baby girl in your life before. As if you don't have a daughter. You dey jump up and down, dey disturb us, dey make noise. But today, you're paying for those things you did. My lovely fans, na so they don carry letter go give May Edochie o. We never get reply whether May Edochie go go or she no go go. But I can tell you from my own experience say May Edochie is not going to accept it. Because why? May Edochie is an obedient. May Edochie no dey APC. And May Edochie don't want politics. She say she no fit do politician work. She no fit go into politics. She supported her husband. She make sure she was standing by her husband when her husband was into politics. But she herself go into politics. She said it's any old no. She cannot do it. Wonder shall never end, my people. So, May Edochie received this letter. You know say inside the politicians there, na if there o. Ah, politics worst pass Nollywood industry. There, the gossip, the jealousy, the juju, the anger, the hatred, every gbogbo ni wey God say thou shall not do. All of dem dey inside politics. People don carry rumor go give Yoyo, say, "Yoyo, ah, your wife, dem don give am post o. Dem don send her letter with a post for her if she accept APC. She's not going to be in the campaign team. They are going to give her one position wey go attract people to like APC." Yoyo say it's a lie. And dem say, "Eh? It's a lie." Dem come give another person for there wey e get rank. Another one come tell Yoyo say, "Yes, they are waiting for the reply of your ex-wife." Hey! Hey, hey, hey! APC, una for just rarara tell Yoyo say, "Yoyo, pull that cloth. Pull that cloth, Jagaban cannot fix your marriage. Pull that cloth, Jagaban cannot fix you and Juju Ekwensu." E for better o. This is the greatest humiliation. Greatest humiliation. Yoyo posting Tinubu or not in 2027. The APC carry brown envelope, take go dey beg May Edochie with a good position to join them. Person wey dem curse, dem curse am o. Person wey dem curse, dem curse am. Person wey dem swear for, dem swear for am. No matter what you will say, the person wey dem don lay curses on the head, dem don lay curse on the head. There are some curses that don't have cure. That's why I say no offend person. No be everybody get mind. No, don't offend people. Some people, their tears, nothing dey cure am. Anybody wey try wan go save Yoyo, that person, e go kpai. Na im make im papa remove hand. Una think say papa for no do something? Una think say papa for no do something to save his son? Save him from this shame and disgrace. Because Yoyo, the curse upon him head, anybody wey near there, e go use the head take pay put. Yoyo head dey smell like he goat. Spiritually, the man head dey smell like he goat. You know those he goats, the way dem dey smell. If dem dey distance, the smell alone, e don reach where you dey. Na so. Na so Yoyo dey smell. Nobody want to help him. This man don wear brocade tire. Juju Ekwensu is not helping matter. E go dey tell am, "Wear it, wear it." Dem dey do juju, juju go work, no worry, wear am, wear am. Dem go see you. Na May Edochie dey block you. The man don do all the juju, do all the sacrifice. Dem no still recognize am. May Edochie wey sit down inside her house. May Edochie wey no come out come do politics. E no concern am, concern wetin dey happen for there. Na May Edochie dey send brown envelope with position already waiting for her to come and join. This is to pepper Yoyo. This is to silence Yoyo. There is nothing you can tell me. APC people purposely do this one. Before I continue, let me welcome you to my wonderful and amazing channel. This is Mero True Life Story. Please don't forget to subscribe to my YouTube channel, Mero True Life Story. God bless you as you do so. And to all my wonderful and amazing subscribers, may God Almighty in heaven bless you all in Jesus' name. Inshallah. Amen. My lovely fans, no be small thing dey happen. Hey! So, according to the information, dem say Yoyoyo could not believe his eye. Yoyoyo no believe his eye. Now e come begin dey call people. Dey call people. Now dem say, "Ah, ah. Dem don send envelope go give your ex-wife o. Brown envelope." All politicians know what brown envelope mean. Even us, we know. Dem say body don pose Yoyoyo. Body don weak. Jagaban will fix his marriage. Jagaban will fix Sister Dike. Jagaban will fix Ndubisi. Jagaban will thunder fire Yoyoyo. Wonder shall never end. Chai. This is humiliation. Humiliation. Dem say one person for there come even advise you, you say, "You at this point, stop wearing Tinubu will fix Nigeria. You don try. You don try, you over try. Just rest. From city boy, city boy, you go enter Asiwaju. Just rest at this point. Because they know definitely that you and your ex-wife are no longer together. If they have the mind to send a brown envelope, go give your ex-wife. If she accepts now, she can't take this position. Eh? Even if they take you, you will be under your ex-wife. Is that not a shame? Is that not a shame? Now they tell you, you say make you rest. Make e rest. The man weak. They say you no fit talk, you no fit reply. E be like person wey dem give gbogbo for him head. E be like person wey dem remove, e be like person wey dem put ice block for him head. They say you no fit talk. You know say this Tinubu na e take dey pepper, na e feel say e take dey pepper May Edochie. But May Edochie is that silent type that you won't even know that all these things is going on. May Edochie is that quiet type that will not even allow you to know her private life. You see this thing wey happen so, 2 years no go hear if no be say APC people go call Yoyo for where Yoyo dey explain, because as Rosie dey explain, na so Juju Ekwensu dey explain, na so Yoyo dey explain o. Ah, hey, you people don't know that Yoyo is explainer. If you go movie location, na so you go dey explain to them how May Edochie do, how May Edochie no do. He will be explaining. Una no dey see Two Face. Two Face don come out grant more than 10 interview. Na he carry Natasha, na he no let us, na he no let her drink water put cup for ground. You don carry Natasha, you don go oga rest. You go still come out, come explain. My children, I did not cater for them. Oh, I need this, that, that, that. Eh? These people will continue to explain, explaining themselves. Now you will go dey explain, give people say, ah, this is betrayal. Now we tell you, people wey explain give the cost dey laugh am. They say, see mugu. Who won't trust you? Who won't trust you? Can you even carry side chick? You say you won't go into politics. See the way you treated your wife in the public. No be say for inside house. They say people wey dey there, they say this you sure say na Igbo. Igbo man no dey mumu like this. Igbo man, when they marry two wife, the way they go marry the two wife, you will know say Igbo man na him marry two wife. They say, see mumu man. Mumu man wey no fit keep him house in peace. They come outside say they no give am position. Who wan give am position? People wey cry go meet, na wetin dem dey talk. Apart from Juju Ekwensu Mumuriti fans, when they don initiate into wetin they no know, real men, they don support Yoyoyo. Real men, apart from Juju Ekwensu fans wey dem dey support Yoyoyo, real men, they don support him. The man fall in hand. Then he thought that he was peppering May Edochie. Then he think say na May Edochie dey pepper. His eyes don clear now. They say if you see Yoyoyo, e be like person wey dey put ice block for him head. They don kpai Yoyoyo spirit today. They kpai am. See humiliation. See humiliation. The people wey dey there dey tell you, you say you stop wearing brocade. Rest. They no give you anything. I'm doing it for fun. Who does such a thing for fun? People are loading their pockets. People are packing money. You dey there, you say, you dey there, you say you are doing it for fun. Fun to who? To who exactly? Hey! The man Mumuriti strong o. Odogwu wey May Edochie package. May Edochie really package this man. Nothing for him brain. Nothing. Imagine person wey be say na him wife dey carry dey waka. Still come go jam woman wey be say still better pass. You no know say their future go bend like crayfish. See two of them, they can't make anything out of themselves. There is nothing they can make out of themselves. Juju Ekwensu don change to TikToker now. TikTok na e come be o. Na there e come dey go now. Odogwu, Odogwu wey wife dey TikTok. Odogwu wey wife sit down for TikTok, lazy woman. Wonder shall never end. Say Tinubu, I no know do this one, una do yo yo yo. Na just kpai yoyo spirit today. They say yoyo no see mouth talk, e no see mouth reply. Ekwensu Romasi Mami Water wey dey, that one just dey shout. That one just dey shout. Yoyo call that one, come dey tell am say, see him life. He dey wear brocade. He go use the money buy brocade. He go sew am. He go go give people make dem write Tinubu will fix Nigeria. At the end of the day, May Edochie, wey never post them before, na dem go dey carry. Na Juju Ekwensu say na exchange of destiny. Juju Ekwensu say na exchange of destiny. Say make Yoyo no panic. He say that Yoyo destiny wey May Edochie steal, he go there go collect am back. E don dey go how many years now when dem comot for Enugu go Abuja? When dem dey call Yoyo His Excellency, His Excellency, His Excellency. Na so Juju Ekwensu dey call am, His Excellency. Eh? This His Excellency now. This His Excellency don dey go how many years now? Yoyo never get position. He never get position. Which kind of 419, 419 juju people be all this one? When I tell una say Augusta eyes don blind. When I tell una say Ezenwanyị eyes don blind. Mami Water don abandon dem go holiday. Hey. Wonder shall never end. They say na Yoyo na come weak pass. You no expect this. You no expect am. All the way they pass am go give May Edochie. According to what the people in the APC said, this is humiliation, Yoyo. Stop posting. Until they call you, give you position, don't post anything about these people. Juju Ekwensu go still push him head go. Go say make e continue to dey try because na wetin she want be that. Na her dream to be first lady. She rush go born that pikin just to challenge May Edochie as a first lady. But they don't know that those their plan, before they plan am, God destroy am. God destroy that plan. That's why Yoyo no win. Because he really gather people wey support am. But he no win. Why will he win? Why will he win when he already have an evil plan? God saw that which May Edochie did not see. Wonder shall never end o. Seyi Tinubu, I raise my hand for you. You see this disgrace wey you give Yoyo so, e sweet us for here. We love it. Make una continue to disgrace am enter house. As they don tell am say make e rest, oga, they no call you. They no give you position. Seyi Tinubu come out, come talk. You refuse every day. Tinubu will fix Nigeria. Tinubu will fix Nigeria. Now they don give you the disgrace of your life. Imagine you posting Tinubu will fix Nigeria and May Edochie sitting in a position where you go see and you say, "Yes, ma, yes, ma." Hey! I wish May Edochie fit just accept am for 2 days or 1 week. I wish that they do acceptance for 1 week. May Edochie for just accept am for 1 week. Use you take do boy boy. Because even the boy boy position, you no see. Wonder shall never end, my lovely fans. Leave your comments in the comment section. This is Mero True Life Story. God bless you.